Һаумһығыҙ, эфирда яңлыҡтар, студияла Лилия Әҙелбаева. БДУның Сибай институтының педагогика факультетының 4-нче курс студенткаһы Сулпан Байғалина яңы йылды яңы уңыштар менән ҡаршы алды. Ул профессиональ иртәгә бөтә Рәсәй студенттар проекты конкурсында 1-нче урын яулауға иреште. 3-нче бөтә Рәсәй студенттар проекттары конкурсын инвалидтарҙы йәмғиәткә яраҡлаштырыу, юғары уҡыу йорттары тамамлаусыларҙы эшкә урынлаштырыу маҡсатында Рәсәй Федерацияһының фән һәм юғары белем биреү министрлығы һәм Рәсәй юғары уҡыу йорттарында инвалидтарҙы уҡытыу буйынса ресурс уҡытыу методик үҙәге берлектә үткәргән. Сулпан конкурста бер нисә йыл рәттән ҡатнаша. Былтыр да ул 2-нче бөтә Рәсәй студент проекттары конкурсында 1-нче урынды яулаған. Мәктәпкәсә яшьтәге һәм башланғыс белем биреү кафедраһы доценты, педагогика фәндәре кандидаты Лилия Фәйзуллина етәкселегендә тырыш студент конкурста «Мин ни өсөн ҡиммәтле һәм файҙалы хеҙмәткәр? 10 аргумент» темаһына эссе тәҡдим иткән. Сулпан шулай уҡ 2018 йылда Салауат ҡалаһында үткән Обилимпикс милли чемпионатының төбәк этабында 2-нче урын алған. Баймаҡ районының Муллаҡай ауылынан Сибайҙың юғары уҡыу йортона килеп уҡыған ҡыҙ институттың бер юлы 2 факультетында белем ала. Буш ваҡыттарында сит телдәрҙе өйрәнә. Былтыр шул эссе яҙып Мәскәүгә ҡайттыҡ инде. 1-нче урын яуланыҡ. Һәм быйыл шул конкурста беҙ һайланыҡ 2-нче номинацияны. Ул исследовательская работа булды. Исследовательская работа безнең тема булды инде анализ информационных ресурсов сети интернет в аспекте сопровождения социально активных людей с инвалидностью дигән тема һайланыҡ Лилия Радифовна менән. Һәм шул теманы предлагать итеп, шул проект менән быйыл тағы 1-нче урын яуланыҡ. 2020 йылда мәртәбәле конкурста Сулпан тикшеренеү эше менән ҡатнашып, Мәскәү, Ырымбур, Ульяновск, Воронеж, Түбәнге Новгород, Тыва Республика юғары уҡыу йорттары студенттары менән ярыша. Минеңсә, ныҡ актуаль тема һайланыҡ. Анализ информационных ресурсов. Ул Сулпан үҙе табып алды был теманы. Опытным путем дип әйтәйек инде. Весь анализ яһаны, бөтөнләй үҙе яһаны анализ площадкам, трудоустройства площадкаларына инде. Шунан матур итеп әҙерләнеп, быйыл ҡатнашыусылар бик күп булды. Былтырғыға ҡарағанда, сөнки онлайн форматында үтте бит инде. Бик күп булды. Шуңа ҡарамаҫтан бөтә республикалар булды. Сулпандың тикшеренеү эше концептуаль модельлеге, актуальлеге, фәниллеге, яңылығы, эҙмәҙлеклелеге, оригиналлеге менән алдыра һәм был юлы ла ул 1-нче урынға лайыҡ була. Тырыш ҡыҙ ғилми етәксеһе Лилия Фәйзуллинаға, һәр яҡлап уға ярҙам ҡулы һуҙған командаһына, уҡыу йорто етәкселегенә ҙур рәхмәтле. Гөлдар Ҡадаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Матбуғат хеҙмәткәрҙәре ҡала, республика, ил тормошо тураһында күп яҡлы мәғлүмәтте халыҡҡа еткереп, үҙҙәренә йөкмәтелгән бурыстарҙы намыҫ менән үтәй. Ҡала гәзиттәре төбәк үҫешендә, йәмғиәттә милли рухи ҡиммәттәрҙе тергеҙеүҙә мөһим урын биләй. Рәсәй матбуғаты көнө уңайынан беҙҙең ижади төркөм Сибай мәғлүмәт үҙәгенең Атайсал төбәк гәзите редакцияһында булды. Сер түгел, гәзитте хәҙер йәштәр уҡымай. Интернет селтәренән мәғлүмәт эскә ауып торғанда гәзиттәрҙең бәҫе китте. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, башҡорт баҫмалары яҙыусыларын һаҡлап килеүе менән маҡтауға лайыҡ. Бәхеткә күрә, өлкән урта быуын вәкилдәре үҙ телендәге гәзит-журналдарҙы күпләп яҙыртып уҡый. Атайсал гәзитен Сибай ҡалаһында ғына түгел, Баймаҡ, Йылайыр, Хәйбулла райондары ла халҡы бик теләп алдыра. Ҡабатланмаҫ, бер генә унда бөтә кешеләр дә эшләй алмай. Уның өсөн Ходай Тәғәлә биргән һәләт кәрәк. Әгәр дә беҙ Сибай буйынса алып ҡараһаҡ, бына Атайсал тип киттегеҙ. Беҙҙең Атайсалда эшләй Гөлдар Ҡадаева, бына 21 йыл. Шунан һуң эшләй Резида Вәлиева, бик күп йылдар эшләй. Шунан һуң беҙгә Башҡортостанда эшләп киткән һәм бүгенге көндә Башҡортостанда эшләй һәм Атайсалда эшләгән Кәримә Ишбулдовна Усманова. Әгәр дә беҙ алып ҡараһаҡ Сибайская рабочая газетен Римма Юнусова, Гөлсинә Кейекбаева. Бына ошо мин атап киткән журналистар, ул Атайсалдың йөҙөн билдәләй, ул Сибайская рабочий газетенең йөҙөн билдәләй. Газеттең уңышы ул иң беренсе билдәләнә тираж менән.
Бына бит сагыштырып китһәк, үткән ел менән сагыштырганда, кышкы кимәл менән сагыштырганда, без бер генә үзебезнең укусынла югалтманык. Бұл біздің үшін қуаныш, хатта артығырақ та язылып қойдылар. Демек, біздің оқушылар бізден кетмейдер, шуны қуаныш. Демек, бізді улар нишлейдер, яраталар, яратып оқойдар. Бұна бұл біздің үшін ұлы баха. Бүгін бұна қабатлап айтады, Ресей матбуғаты күні. Мен бүт бұған коллегаларымды, Урал арияғында ешеген коллегаларымды, Сибай қалаһында яшәгән коллегаларымды мына ошо һөнәри байрам менән ысын күңелдән котлайым. Уларга сәламәтлек, эшендә уңыштар, гаилә бәхете һәм кабатлап әйтәм, бына ошо кабатланмас профессияла калһандар, кабатланмас һөнәрдә эшләһәндәр һәм уларның гаиләһенә именлек, елдар имен килһен, киләһе елда бына ошо Рәсәй матбугаты көнен матур итеп, имен итеп каршыларга язһын. Коронавирус пандемияһы матбугат өлкәһенә лә ныклы кагыла. 20 елдың яҙынан алып әлеге көнгәсә журналисттар дистанцион эшләргә мәҗбүр булды. Ошо арала гына улар элекке эш рәвешен башлаясак. Шуға ла атайсалдар бынан алдагы йылдардагы кеүек шаулатып таза Хакмар Урал аръягының 100 гаиләһе кеүек акциялар оештыра алмаган. Бөтә конкурстарда тәйерлек гәзит биттәренән һәм социаль селтәрдә оештырылган. Ошо көндәрдә улар атайсал менән бергә конкурсына йомгак яһап, еңүчеләргә, багышларга әзерләгән һандык тапшырырга иҫәп тота. Атайсал гәзите редакторы Хайдар Тапаков әйтеүенсә, башҡортса баҫманы айырыуса олар ярата. Бер һанын ғына алмаһалар да яу сығарға әҙерҙәр. Шуға ла гәзитте ваҡытында һәм ҡыҙыҡлы, уҡымлы итеп сығарға тырыша улар. Бүгенге көндә технологиялар шул тиклем алға китте. Технологиялар, интернет алға китте. Халыҡ шул интернет менән ишетә, уға ябырылып ята. Илләмәгәр, әйҙә әйтәйек, ҡағыҙ варианты гәзиттең. Ул һаҡланып ҡалырға тейеш. Без бына миҫалға килтерә алабыҙ Европа илдәре. Унда ла бит шул ҡағыҙ варианты һаҡланып ҡалған. Бер электрон китап дигән булабыҙ. Электрон китап бит ул бөгөн бар, иртәгә юҡ. Илләмәгәр бына ошо ҡағыҙ китап, беҙ тотоп уҡыған китап, беҙ тотоп уҡыған гәзит, журнал ул ҡалырға тейеш. Һәр кемгә мәғлүм, һуңғы арала социаль селтәрҙә сайт баҫмаһының ҡағыҙ вариантын ҡыҫырыҡлай. Шуға ла был өлкәлә башҡаларҙан артта ҡалмаҫҡа, сайтты алға һөрөүгә атайсалдар бар тырышлыҡтарын һала. Заман менән бергә атларға тырышыусы коллектив йылда Рәсәй баҫмаһы грантына ҡатнаша һәм йылда еңеүгә өлгәшә. Әлеге лә улар ошо грантҡа темалар әҙерләп документация тултырыу менән мәшғүл. Байрас Байбулов, Гөлдар Ҡадаева, Любовь Карпа, яңылыҡтар өсөн. Башҡортостан Республикаһы Хөкүмәте ҡарары нигеҙендә яңы йыл байрамдарын уҙғарыу планына ярашлы Сибай ҡалаһының һынлы сәнғәт мәктәбендә ижад көнө үтте. Ҡышҡы селлә ғәмәленә инде. Ысын ҡыш килеүгә һалҡындарға, шығырлап торған сатлама һыуҡа айырыуса балалар ҡыуана. Урамға уйнарға сығырға атлығып торған мәктәп уҡыусылары өсөн мәҙәниәт учреждение биләмәһендә уйындар, эстафета ойошторолдо. Ҡыҙҙар малайҙарға сервис, ҡул эштәре сәнғәте буйынса оҫталыҡ классы айырыуса оҡшаны. Унда балалар миниге белендән сынаяҡтар рәүешендә формалар теҙҙе. Бүгін беҙҙә ижад байрамы көне. Беҙ тышҡа сыҡтыҡ, мында тәмле сәй эсәбеҙ, мында уйнайбыҙ, төрлө конкурслар үткәрәбеҙ һәм мастер-класс беҙҙең үткәрәләр уҡытыусылар. Шайтып, күңелле итеп, мына байрам үткәрәбеҙ балалар менән ҡуша. Балалар шулай уҡ Йомғаҡ мәрйене конкурсында әүҙем ҡатнашты. Бер бирсәткә, 2 бирсәткә уйынында үҙ таһыллыҡтарын күрһәтте. Иң яҡшы яңы йыл кәпәсе конкурсында баш кейемен үҙенсәлекле биҙәүгә иғтибар бүленде. Ярыштарҙа әүҙем ҡатнашыусыларҙы дәртләндереү өсөн тәмлекәстәр таратылды. Ижад көне сиктәрендә шулай уҡ йылы сәй сараһы ла ойошторолдо. Балалар борлап ултырған самауыр сәйенә ҡушып тәмле татлынан да ауыҙ итте. Саф һауала уйнауҙан биттәре ал булған балалар тиҙ генә таралышырға ашыҡманы. Гөлдар Ҡадаева, Руслан Көмөшҡолов, Артур Ихсанов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Арыҫлан Мүбәрәков исемендәге Сибай дәүләт башҡорт драма театры гастролдәр менән Учалы районына юллана. 26-29 ғинуарға тиклем Учалы филармония сәхнәһендә киске сәғәт 7-нән тамашалар ҡарарға буласаҡ. Башҡортостан Республикаһы башлығы ҡарамағындағы комиссия балалар һәм үҫмерҙәр өсөн әҙәбиәт һәм сәнғәт өлкәһендә Һәҙиә Дәүләтшина исемендәге дәүләт премияһына эштәр ҡабул итә. 2 йылға бер тапҡыр тапшырыла торған премия шарттары менән Башҡортостан Республикаһы башлығы сайтында танышырға мөмкин.
Башкортстанда Һаулык һаклау министрлыгы гыйнварда дәвахананан тыш пневмония осрактарының кәмеүен теркәй. Был хакта Һаулык һаклау министры Максим Забелин ысынлап та хәзер бездә дәвахананан тыш пневмонияның һәм кискен респиратор авыруларының азаюы билдәләнә. Буларның барыһы ла һеҙҙең санитар-эпидемиологик нормаларҙы дөрөҫ үтәүегеҙ менән бәйле. Шуның өсөн Башкортстан халҡына рәхмәт әйткем килә, дип белдерде брифингта. Яңлыктар аҙағында һауа торышы хаҡында ҡыҫҡаса. Башҡортостанда көндәрҙең ҡапыл йылытыуы көтөлә. Синоптиктар мәғлүмәте буйынса 2 көндән һуң Арктик һалҡын сигенә башлай. Уға алмашҡа юғары һауа температураһы һәм яуым төшөм килә. Термометр бағанаһы төндә -7, -9 градус күрһәтһә, көндөҙ температура -3 градусҡа күтәрелә. Белгестәр ял көндәрендә ҡар ҡатыш ямғыр яуын фаразлай. Ошоның менән яңлыктар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева эшләнем. Киләһе осрашҡанларға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.